ในการบรรยาย ครั้งที่สองนี้จะได้กล่าวเรื่องความดับทุกข์และวิธีทางดับทุกข์ตามหลักแห่งพระพุทธศาสนา In this, the second talk, we will discuss the extinction of dukkha, the putting out of suffering, and the way or method of doing so. We will do this in line with the principles of Buddhism. ควรจะเป็นที่เข้าใจกันเสียก่อนว่าแต่ละลัทธิหรือศาสนาเขาก็มีวิธีการของตนอย่างที่กล่าวมาแล้วซึ่งไม่ควรจะลืมเสียว่าถ้าเป็นประเภทเสียชนิดก็ทำพิธีเกี่ยวกับพระเป็นเจ้าให้ช่วยดับทุกข์แต่ถ้าเป็นพวก evolutionist อย่างพุทธศาสนานี้ก็มีแต่การประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎธรรมชาติที่เรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตาตามหลักวิธีการแห่งศาสนาของตนอย่าได้เอาไปปนกันเข้ามันก็จะยุ่งจะไม่เข้าใจ Before going into this, we need to understand that each religion, sect, or school has its own way of eliminating dukkha. As we mentioned earlier, there is the group of religions known as creationists, and in these sects or schools, there are various ceremonies and rituals by which God's aid is requested, where we ask for God to get rid of suffering. And then the second group of religions, those that are evolutionists, in these religions there is merely the acting or practicing in accordance with the law of nature. Each kind of religion has its own way of eliminating dukkha, and they're appropriate to themselves. Don't go and mix these up. If we start to confuse the methods of a creationist religion with the methods of an evolutionist sect, then there will arise a big mess and a great deal of difficulties. So leave things in their appropriate place. ที่นี่สำหรับพุทธศาสนาโดยเฉพาะก็มีแบบวิธีของตนซึ่งจะต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่เกี่ยวกับกรรมเก่าชาติก่อนเราจะมีการกระทำปัจจุบันนี้แล้วก็ว่าไม่เกี่ยวกับพระเป็นเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆไอ้คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามแบบไสยศาสตร์นั้นไม่มีในพุทธศาสนาบางคนก็เข้าใจหรือว่าพูดตามๆกันไปว่าเป็นผลของกรรมเก่าดับไม่ได้บ้างหรือต้องทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างสองอย่างนี้ไม่มีในพุทธศาสนา Buddhism
has its own methods and means for extinguishing dukkha. Now we want to repeat once again that these methods of Buddhism have nothing whatsoever to do with old karma from past lives. In Buddhism, we don't pay any attention to such things. The dukkha is in the present, and the method of eliminating that dukkha is in the present. It's not a matter of old karma from past lives. Nor does it have anything to do with celestial beings, supernatural powers, various sacred things or objects, or any kind of other superstitious beliefs of this sort. Dukkha and the elimination of dukkha in Buddhism, are not concerned with old karma in previous lives or superstitious beliefs in supernatural powers. ในพุทธศาสนามีแต่การกระทำให้ถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตาฝ่ายที่จะดับทุกข์ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในการบรรยายครั้งที่แล้วมาขอสนใจศึกษาเรื่องอิทัปปัจจยตาและปฏิบัติให้ถูกต้องตามกาลเทศะฐานะของเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นก็เป็นอันว่าจะดับทุกข์ได้ In Buddhism, there is merely the acting in accordance with itappajayata. Itappajayata is the law of cause and effect, the law of causal conditionality, or the law of nature, which was mentioned yesterday. By acting in accordance with this law of nature in the aspect of how dukkha is extinguished, then dukkha will be extinguished. We explained yesterday how dukkha arises, but to act correctly as the law stipulates for the elimination of dukkha, then there is no more dukkha. This is all that Buddhism is concerned with, to act correctly according to the time and place, to behave as the circumstances dictate. โดยสรุปแล้วก็คือดับตัณหาความอยากที่เกิดมาจากอวิชชาที่มีอยู่ในกระแสแห่งอิทัปปัจจยตาให้ถูกต้องสรุปอยู่ที่ดับตัณหาคือความอยากที่เกิดมาจากอวิชชาอย่าให้เหลืออยู่แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกันโดยสิ้นเชิงแล้วก็ไม่ให้เป็นอาลัยอาวรณ์ที่จะคิดถึงนึกถึงหรือจะนำมาใช้ให้กลับมามีอีกเรียกว่าการดับตัณหาที่มีอยู่ในกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา To put it concisely, the way to eliminate dukkha is to eliminate tanha, craving, or foolish, ignorant desire. This means to completely eliminate, get rid of, drop, end all ignorant craving, all of these desires which arise from ignorance and stupidity. Stop having anything to do with them. Don't be associated with desires and cravings in any way. Don't even fondly look back on
past experiences with craving or look forward to the possibility that this craving might return. Completely eliminate it from the mind, all craving and all thoughts of craving. And then dukkha will not arise. คำว่าดับตัณหามันก็คือสิ่งเดียวกับดับตัวตนและของตนถ้าตัณหามันให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนว่าของตนดับตัณหาก็เท่ากับดับความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนว่าของตน เมื่อดับตัวตนดับความรู้สึกว่าตัวตนจะได้มันก็ดับความรู้สึกว่าของตนได้โดยอัตโนมัติมันจึงดับที่ต้นตอคือความยึดมั่นว่าตัวตนไม่มีความยึดมั่นว่าตัวตนมันก็จะไม่มีความยึดมั่นว่าของตนได้โดยอัตโนมัตินี่เรียกว่าดับตัณหาโดยใจความที่สำคัญที่สุด The elimination or cessation of craving is the same as the elimination of the ego illusion or the self-belief, the belief in an ego, I, me, or mine. Cutting tanha or craving cuts out the self. This is because, as we explained yesterday, it's craving which gives rise to the attachment to I and mind. Without any craving, there is no more of this attachment. And so the self-belief is also eliminated. This is the essence of, this is the real meaning of eliminating craving by extinguishing all ignorant desire, attachment to I and mind, the self, the ego, is also eliminated. ทีนี้ก็ดูต่อไปนิดว่าดับตัณหานั่นมันคือดับตัวตนเมื่อดับตัวตนมันก็คือดับกิเลสทุกๆชนิดทุกๆอย่างที่เกิดมาจากความเห็นแก่ตนความเห็นแก่ตนดับความเห็นแก่ตนมันก็เลยดับกิเลสทุกอย่างที่เกิดมาจากความเห็นแก่ตนได้นี่ขอให้มองเห็นให้ชัดอย่างนี้จึงจะเข้าใจเรื่องราว And if we look a bit further, we see that when the self, the ego, is eliminated, then selfishness is also extinguished. And when there is no selfishness, then none of the defilements, those dirty states of mind such as anger, hatred, greed, fear, worry, jealousy, none of these defiled states of mind arise. By eliminating the self, there is no viewing things in terms of self. There is no looking at anything from an egocentric perspective. And without that selfishness, that self-orientation, then none of the defilements arise. They never mess up the mind. ขอเวลาพิจารณาเรื่องความเห็นแก่ตนความเห็นแก่ตัวนี่กันเป็นพิเศษหน่อยขอรู้จักความเห็นแก่ตัวว่ามันเป็นอันตรายร้ายกาจเป็นศัตรูอันร้ายกาจของทุกคนของทั้งโลกและของทุกโลกLet's take the time to look at this selfishness a bit.
and see what an ugly and disgusting, what a dangerous and fierce enemy it is. Not just for those of us sitting here, not even just for the human world, but for all the worlds, all the possible worlds and all the different kinds of beings. This selfishness, this egocentrism, we need to see. Please look carefully and see for yourself what an ugly and disgusting, what a foul and wicked enemy and villain selfishness is. ข้อแรกเมื่อเห็นแก่ตน มันก็เกิดความขัดแย้งขึ้นในตนแม้ผู้เดียว คือเกิดขัดแย้งกับความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ความรู้สึกที่เป็นพุทธะมาในจิตโดยกำเนิดซึ่งต้องการความสงบมันก็เกิดคอนฟลิกต์เนี่ยขึ้นมาในตัวตน แล้วก็ทำให้ตัวตนรู้สึกเป็นทุกข์นอนไม่หลับหรือว่ากลัวหวาดกลัวสงสัยอะไรไปต่างๆนานานี่เป็นอันตรายแก่บุคคลคนนั้นอย่างยิ่งไม่มีความสงบสุข First example of selfishness is that it gives rise to conflict and opposition within our own minds, within ourselves. There can be conflict without anybody else around. Especially there arises a conflict, an opposition towards the innate Buddha nature, that knowing of what is right and what is wrong, the innate instinct towards the highest peace, which we can call the Buddha nature. There is, because of selfishness, there arises a conflict towards this inherent tendency towards peacefulness. And because of that conflict, that opposition, there's dukkha, and one can't even sleep peacefully at night. คอยมองดูที่ว่าคน เพื่อนของเราเป็นโรคประสาทแล้วก็เป็นโรคจิต เป็นบ้าฆ่าตัวเองตายเหล่านี้มันมาเกิดมาจากความเห็นแก่ตัวซึ่งหลงทางมากเกินไปนี่เรียกว่าส่วนบุคคลคอยดูอย่างละเอียดว่าเหตุการณ์ร้ายส่วนบุคคลเพื่อนของเราในโลกนี่เขาก็มีความเห็นแก่ตัวขัดแย้งแก่ตัวเบียดเบียนตัวทำให้ตัวไม่มีการพักผ่อนจนเป็นโรคจิตจนเป็นบ้าจนฆ่าตัวตายดูฟังดูก็ไม่น่าเชื่อว่าความเห็นแก่ตัวทำให้ฆ่าตัวตายคุณไปคิดเอาเองคุณจะมองเห็นได้เห็นแก่ตัวจนฆ่าตัวเองตายนี่เลวร้ายส่วนบุคคล If we look on the individual level, the personal level, and look around, we'll see that in many of our human friends, many of the friends sharing this planet, we see nervous disorders, we see psychoses, we see people who are crazy and insane, and people who go so far off track that they kill themselves. At first glance, it may not seem that neuroses, psychoses, and suicide, you may not see at first how this arises and comes from selfishness. But if you examine this very closely, we see that all this craziness in our human friends is coming out of selfishness. And this selfishness gets so out of control that there are even some people
who go and kill themselves. Because of their selfishness, they get caught up in all kinds of activities which are harmful and dangerous for both themselves and others. And sometimes this leads to suicide, directly or indirectly, quickly or slowly. Take a look at this. Think about this carefully, and you'll see the truth of this matter. ที่นี่ที่เกี่ยวกับบุคคลอื่นที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือครอบครัว ความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดการขัดแย้งในครอบครัวเรียกในภาษาไทยว่ามันกัดกันเหมือนกับสัตว์กัดกันเลยเป็นครอบครัวที่หาความสงบสุขไม่ได้ที่ขยับออกไปนอกครอบครัวคือเพื่อนบ้านนั่นน่ะก็รักกันไม่ได้เพราะความเห็นแก่ตัวมันทำให้อิจฉาริษยากันไม่อยากให้ใครดีกว่ารวยกว่าสวยกว่ามันก็คิดทำลายผู้อื่นอีกครั้งหนึ่งมันก็คิดจะเอาประโยชน์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวความขัดแย้งในครอบครัวก็ดีในสังคมรอบบ้านก็ดีมันมีมาจากความเห็นแก่ตัวมากมายหลายชนิดนับไม่ถ้วนขอให้มองเห็นความเห็นแก่ตัวว่ามันเป็นอย่างนี้ Still considering other individuals, people other than ourselves, but now those that are very, very close to us, that is our family. We can see even within our families that there is conflict and opposition to each other. In Thai, this is called biting each other. Even within a family, you have conflicts that end up in husband, wives, and children clawing and biting each other. This always arises out of selfishness, out of people being more concerned with their own interests than that of others, viewing things in terms of the self. Or a little bit beyond the family, our neighbors, the people who share our community. We can't really be at peace with them because there's always some conflict, some competition over interests. We want some advantage out of them. And so selfishness is always, in some way, on some level, leading to conflict, either in the family as well as in our community. ถ้าความเห็นแก่ตัวเป็นไปแรงกล้าสุดขีด มันก็จะเกิดการขัดแย้งกันขึ้นมาแม้ระหว่างรัฐบาลกับประชาชนหรือสภาผู้แทนในนามประชาชนจะพูดไม่รู้เรื่องจะขัดแย้งกันจนถึงกับมีเหตุการณ์อันไม่น่าดูเกิดขึ้น If this selfishness builds up and strengthens to where it really gets out of hand, then you'll find that there is conflict and opposition even between the government and parliament, the ruling body and the people of a country, where they can't even get along, where the interests of the government are opposed to the interests of the people. It can get this far out of hand, this selfishness. ที่นี่ไกลออกไปก็คือว่าความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดการขัดแย้งกันระหว่างคนในโลกที่เป็นพวกขวาหรือเป็นพวกซ้ายที่เป็นแคปิตอลิสต์หรือเป็นคอมมิวนิสต์
โลกก็แบ่งออกเป็นสองฝ่าย แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็พูดจากันไม่รู้เรื่องอย่างที่กำลังเป็นปัญหาอยู่เดี๋ยวนี้ตกลงกันเรื่องสันติภาพไม่ได้ก็เพราะว่ามันมีความเห็นแก่ตัวของแต่ละฝ่ายออกมาปะทะกันแม้ในองค์การสหประชาชาติก็มีการโต้คารมกันระหว่างฝ่ายสองฝ่ายที่ต่างฝ่ายต่างก็เห็นแก่ตัว And then further, on an even larger scale, there is the divisions and conflicts into the left and the right, these various political extremes, and people or nations choosing sides, and then arguing and getting in competition in perpetual conflict between our side and the other side, between left and right. This condition is painfully obvious in the modern world, where there are these constant conflicts between ideologies, but really it's not the ideology, it's the selfishness underlying the ideology. And so peace becomes a more elusive and hard to find thing, because these different sides can't even speak in terms which the other side understands. They can't even talk together. And so peace becomes impossible in any real sense. Even in the United Nations, which was supposedly set up to bring about world peace, we have nothing but factionalism, people breaking up into the left and the right and arguing out of selfish interest. There's all this conflict arising out of selfishness, and there's very little peace because of this. ตามมิทโลจีของฝ่ายตะวันออกก็ตามฝ่ายตะวันตกก็ตามเทวดาก็ยังทะเลาะกันเทวดายังทะเลาะกันเป็นหมู่ๆก็เพราะความเห็นแก่ตัวของเทวดานับภาษาอะไรกับคนธรรมดาแม้แต่เทวดาก็ทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวไปดูเถิดของกรีกของอินเดียของจีนของในต่างๆมีทั้งนั้นเลยเพราะความเห็นแก่ตัวทำให้เทวดาทะเลาะกัน Even in mythology, whether Eastern mythology or Western mythology, whether Indian, Greek, or whatever, you even find the gods, the celestial beings, arguing with each other, getting into quarrels, disagreements, in fights. The gods even go to war, all because of the selfishness. Even in the gods of the mythological systems, we find selfishness causing all sorts of problems, grief and pain. นี่ขอให้เทียบเคียงดูพวกเทวดาcelestial being รวมกันทั้งหมดมันยังทะเลาะกันและ human being มันก็ต้องยังทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวมีเงินมากมีอำนาจมากมีวาสนามากก็ยังทะเลาะกับความเห็นแก่ตัวในภายในนอนไม่หลับไม่สบายอยู่นั่นแหละแล้วก็ก่อโพยมาออกมาข้างนอกจนเดือดร้อนกันทั้งโลกสรุปความแล้วว่าความเห็นแก่ตัวเป็นศัตรูเลวร้ายของโลกทุกโลก So whether we're talking about the celestial beings or human beings, whatever world or realm we look at, we find that there is selfishness at work, preventing whatever kind of being it is from being at peace, so that being, whether celestial or human, can't even sleep at night. Not only does that selfishness cause problems within, but it extends outward and leads to all kinds of conflicts
aggression and wars with other beings. Even the rich people, the wealthy, who have all the physical things they need, all the material comforts that are necessary. And still there is selfishness, making it difficult for them to truly be free and have peace of mind. And even the rich people, this selfishness extends beyond their own peace of mind and disturbs the peace of mind of others, afflicts others. So wherever we look, in this world or any other world, no matter how many worlds there are, we find selfishness causing all kinds of problems both within and without. And this makes it painfully obvious what a disgusting, foul, and wicked enemy selfishness is for all. ความเห็นแก่ตัว ก็มาจากความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวก็มาจากความโง่มาจากความอยากด้วยความโง่ที่เรียกว่าตัณหาถ้าเราดับตัณหาได้ไม่ยึดเป็นตัวตนไม่มีความเห็นแก่ตัวมันจะมีความสงบเย็นสักเท่าไหร่นี่คือจุดมุ่งหมายของความดับทุกข์กว้างใหญ่ครอบจักรวาลเป็นความดับทุกข์อย่างนี้ All selfishness without any exception comes from attaching to I in mind. Because of this clinging and clutching at things as I in mind, there arises selfishness. And as we explained, attachment comes from the craving born of ignorance. Now if there is none of this ignorant craving, and thus no attachment to I in mind, and no selfishness, imagine what great peace there would be. If all this attachment, selfishness, and stupid craving were done away with. Imagine the great coolness, peace, and tranquility which would then be there. Can you conceive of this great peace? This is what all this business is about. Realizing that peace, getting out of this cycle that conditions ignorant craving, attachment, and selfishness. ทีนี้เราก็มาดูที่ภาวะที่ดับทุกข์ไม่มีทุกข์โดยภาษาบาลีก็เรียกว่าเย็นเพราะไม่มีความร้อน ในความเย็นนี่แบ่งได้เป็นสองระดับคือระดับธรรมดาสามัญทั่วไปที่มีได้โดยไม่ยากจะเรียกมันว่านิพพุติเคยจำคำนี้ไว้โดยนิพพุติเย็นชั่วคราวเย็นตามธรรมดาแล้วถ้าเย็นถึงที่สุดก็เรียกว่านิพพานะเรามีชีวิตเย็นตามธรรมดาเย็นอกเย็นใจทุกอย่างพอใจก็เรียกว่าเย็นอย่างนิพพุติเพราะว่ากิเลสหรือตัณหายังเหลืออยู่ยังมีอยู่ยังซ่อนอยู่ยังจะออกมาเมื่อไรก็ได้แต่ก็ขอให้ได้กันไว้ก่อนเธอเย็นอย่างนิพพุติคือกิเลสตัณหาไม่ลุกขึ้นมาทีนี้เย็นอย่างที่สองไม่มีกิเลสตัณหาเหลืออยู่เลยไม่ต้องระวังอะไรอีกต่อไปไม่ลำบากที่จะต้องระวังกิเลสตัณหาอีกต่อไปก็เป็นความเย็นถึงที่สุดเรียกว่านิพพานะมันเป็นความเย็นทางฝ่าย spiritual หรือ spirituality ของความเย็นเรามีความเย็นสองอย่างนี้แหละ
ในความหมายแห่งคำว่าความดับทุกข์นิพพุติหรือนิพพานะ Now let's speak about the state of the extinction of dukkha. Let's talk about this state in which there is no more dukkha. In Buddhism, this is described as coolness. It is the state of coolness. Coolness means the absence of heat. all the hot fires have gone out, and without that heat, there is coolness. We can talk about two kinds of coolness, and we would like you to be very careful about the difference between them. The first kind of coolness is called Nibuti, or in the Thai pronunciation, Nibuti. Nibuti is a coolness when there is no arising of the defilements. Maybe while watching the breathing going in and out, no defilement arises, no selfishness arises. Then the mind is cool. But this is a coolness which is only temporary, because the roots of defilement have not totally been torn out. And so it is still possible that defilement, that selfishness, can arise again. So the first kind is temporary coolness, Nibuti. Then there is what we call Nibbana or Nibbana. Nibbana is also the coolness when there are no kilesa, no defilements, none of these hot fires burning the mind. There is none of the scalding of selfishness. But this Nibbana is permanent, because in Nibbana there is no possibility that selfishness or the defilements will ever arise again. Nibuti is a temporary cooling of defilement. Nibbana is a permanent, where the defilements have been extinguished completely, utterly, with no remainder at all. พูดให้สั้นที่สุดฟังง่ายที่สุดจำง่ายที่สุดก็ว่านิพพุติความเย็นที่ยังต้องควบคุมระวังรักษาเพราะว่ามันมีกิเลสคือศัตรูซ่อนเลื้อยอยู่มันยังต้องควบคุมต้องระวังต้องรักษานิพพุติเย็นที่ต้องควบคุมรักษาส่วนนิพพานนั้นเย็นโดยไม่ต้องมีการควบคุมรักษาระมัดระวังอีกต่อไปเพราะมันไม่มีศัตรูเหลืออยู่แล้วมันไม่มีกิเลสเหลืออยู่แล้วมันเป็นทุกข์อีกไม่ได้มันก็เรียกว่ามันเป็นความเย็นชั่วคราวเรียกว่านิพพุติถ้าเย็นเด็ดขาดก็เป็นนิพพานะทั้งสองความเย็นนี้เป็นความดับทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น Now the first kind of coolness, although it may be only temporary, is still very, very important, because in that coolness there is no dukkha. And so this is a coolness to be understood, experienced, and developed until the time when there is nibbana, complete, utter coolness. The easiest way to make a distinction between these two kinds of coolness is to say that with Nibuti, it is a coolness that must be protected and maintained. The defilements are still lurking and hiding somewhere, ready to come out and burn the mind again. And so because of
there's still the potential of defilement or selfishness arising, this state of Nibuti, the temporary coolness, must be protected. It must be guarded against, or it must be guarded from the defilement. Nibbana, on the other hand, does not need to be protected. It is a permanent state in which all further possibility of defilement and selfishness has been destroyed. In this utter absolute coolness of Nibbana, it doesn't have to be supervised, watched over, protected, guarded, or anything, because the kilesa are completely done away with. There are these two kinds of coolness. Both are the absence of dukkha. So they are something that each of us needs to be very, very interested in. ทั้งหมดนั้นเป็นความดับทุกข์ทีนี้เราจะพูดถึงทางแห่งความดับทุกข์ ในพุทธศาสนาก็มีหลักการวิธีการตามแบบของพุทธศาสนาให้เรามีวิธีทางให้ไม่มีทุกข์วิธีที่จะทำให้ไม่มีทุกข์ทางดับทุกข์นี่มันเป็นสองอย่างดีกว่ามันง่ายดีนั่นคือว่าป้องกันมีชีวิตชนิดที่ป้องกันอยู่ในตัวไม่ให้ความทุกข์เกิดนี่เรียกว่าป้องกันวิธีการป้องกันถ้าความทุกข์มันเกิดแล้วก็มีวิธีที่จะดับมันทำลายมันนี่เราจะต้องรู้ว่าเรามีถึงสองระยะตามปกติมีชีวิตดำเนินชีวิตอย่าให้มีกระแสแห่งตัณหาในชีวิตอย่าให้มีตัณหาในกระแสแห่งชีวิตมันก็เป็นการป้องกันตลอดเวลาแต่ถ้ามันเกิดทุกข์ขึ้นแล้วเราก็ต้องมีวิธีทำในจิตใจถูกต้องเพื่อขจัดออกไปสรุปว่ามีสองวิธีหรือสองคัตเกอรี่อย่างนี้แหละ What we've discussed so far is about the extinction or the state in which dukkha is extinguished. Next, we will talk about the way of extinguishing, of ending dukkha, the path. In Buddhism, in all the various teachings about how to extinguish dukkha, to simplify matters, we can talk about two basic ways, two categories of things that can be done to eliminate dukkha. The first way, the first category can be described as protection, and the second category as destruction. In the protection category, this is to maintain the state in which there is no defilement. When the mind is cool, when there is no dukkha in the mind, then this state of mind is to be protected by not allowing craving to enter into the stream of life, to keep life flowing in a way where no craving, no ignorant desire enters into that life to cause dukkha. This is the first type of practice, to protect the state of coolness from craving and dukkha. The types of practice which are destruction deal with dukkha that has somehow managed to arise. Because of a mistake or slip-up, there arises craving, attachment, and dukkha.
So the practice is then to destroy that dukkha, to bring the mind back to a correct state, bring the mind back into a state of correctness, and this will destroy the dukkha. So there are these two basic approaches towards the practice of eliminating, of extinguishing dukkha. ทีนี้ระบุโดยตรงวิธีที่มีชีวิตชนิดที่ป้องกันการเกิดแห่งความทุกข์นี่เราก็จะมุ่งมองไปที่มัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าอริยมรรคมีองค์8 สิ่งเดียวกันอริยมรรคมีองค์8กับมัชฌิมาปฏิปทาน่ะเป็นสิ่งเดียวกันว่าถ้ามีชีวิตอยู่ด้วยมัชฌิมาปฏิปทานี่แล้วไม่มีโอกาสที่จะเกิดตัณหาหรือเกิดความทุกข์ทีนี้ขอให้รู้ว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยบางทีพระพุทธองค์ตรัสเรียกสั้นๆว่าสมถะและวิปัสสนาเท่านั้นก็มี แทนที่จะตรัสว่าแก้ปัญหาด้วยมัชฌิมาปฏิปทากับตรัสว่าแก้ปัญหาด้วยสมถะและวิปัสสนาเท่านี้ก็มีคำว่าสมถะและวิปัสสนาในความหมายนี้แทนชื่อของมัชฌิมาปฏิปทาก็ได้ Now the practice which protects life from dukkha, the practice which guards against dukkha, in Buddhism is called Majjhima Patipata, the middle way of practice, or more commonly, the middle way. The middle way, this is how to protect against dukkha, to be established in the middle way. This is also described as the noble path, the noble eightfold path, or more simply, Majjhima Patipata, the middle way. This is what keeps dukkha from arising in life. Often the Buddha talked about the middle way, but as the way to eliminate problems, to prevent the arising of problems. But sometimes he also talked about samatha vipassana as the way of preventing problems, of preventing dukkha. Samatha means tranquility and vipassana is insight. So when there is tranquility and insight into life, this will also prevent the arising of dukkha. Sometimes the Buddha called it the middle way, and sometimes tranquility, insight. บางคนจะสงสัยว่าในอริยมรรคมีองค์8นั่นมันมีครบศีลสมาธิปัญญา2 องค์แรกก็เป็นปัญญา3 องค์ถัดมาก็เป็นศีล3 องค์ถัดมาก็เป็นสมาธิมีครบทั้งศีลสมาธิปัญญาที่นี่มาได้ยินว่าบางทีพระองค์ตรัสแต่เพียงว่าสมถะและวิปัสสนาไม่พูดถึงศีลไม่พูดถึงศีลก็จะนึกขัดแย้งว่าผิดแล้วไม่มีศีลขอให้รู้ว่าเมื่อตั้งใจจะทำหรือกำลังควบคุมให้ทำหรือทำอย่างดีในสมาธิและวิปัสสนานั่นแหละความตั้งใจที่จะทำอย่างที่สุดนั่นก็คือศีลนี่เราจึงไม่ได้ชวนให้ท่านทั้งหลายรับศีลมาชวนให้ทำสมถะและวิปัสสนาเลยขอให้รู้ว่าศีลมันอยู่ในความตั้งใจที่จะทำสมถะและวิปัสสนาดังนั้นจะพูดว่ามรรคมีองค์8ก็ได้จะพูดแต่เพียงว่าสมถะวิปัสสนาก็ได้เป็นสิ่งเดียวกันแท้ Some of you who've studied some of the descriptions of Buddhism will be familiar with the fact that the Noble Eightfold Path, or the middle way,
is often described as sila, samadhi, panya, morality or right behavior, concentration, and wisdom. The first two factors of the Noble Eightfold Path, right view and right intention, these are the wisdom component. Then there is right speech, right action or work, and right livelihood. This is the morality or sila component. And then there is right effort, right mindfulness, and right concentration, which is the concentration component. So there is morality, concentration, and wisdom in the Noble Eightfold Path. And then you may wonder how we can say that tranquility in insight is the same thing. Obviously, tranquility corresponds with the concentration, the samadhi aspect. The words samatha and samadhi are pretty much the same. And then insight and wisdom are pretty much the same. So what about sin? What about morality? In samatha vipassana, insight or tranquility insight, what has happened to morality? How can this be the same as the Noble Eightfold Path? To clear up this confusion, let us explain that whenever there is a correct intention, a dedication and commitment to the development and practice of tranquility insight, then at that time there is morality. That setting the mind upon a correct task, a correct way of living. This is morality. So if samatha vipassana is correct, then morality, right act, right behavior is automatically correct. And so it's fine to just say tranquility insight. But we can talk about the Noble Eightfold Path, the middle way, or morality, concentration, and wisdom, whichever we prefer. ที่กล่าวมานี้เป็นเรื่องป้องกันอยู่ในตัวเองตลอดเวลาไม่เกิดทุกข์ที่นี่ก็จะพูดถึงการดับทุกข์ที่ได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นแล้วรู้สึกเป็นความทุกข์แล้วก็มีวิธีดับวิธีกำจัดออกไปเสียนี่ก็คือมีสติเมื่อความทุกข์เกิดขึ้น มีสติสัมปชัญญะที่เราฝึกไว้ดีโดยอานาปานสติภาวนาเรามีสติเพียงพอสัมปชัญญะเพียงพอมีปัญญาเพียงพอรู้เรื่องอนิจจังทุกขังเพียงพอรู้เรื่องตถาตาสุญญตาเพียงพอก็ความสติและความรู้นั้นมาจัดการกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นทำลายเหตุที่ให้เกิดทุกข์เสียทำลายอาการแห่งความเป็นทุกข์เสียโดยความเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นเช่นนั่นเองอย่าจัดให้มันเป็นทุกข์เป็นสุขอะไรมากไปเลยมันเป็นเช่นนั่นเองนี่การที่จะขจัดหรือดับความทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นเรื่องที่สอง So now we've talked about the way of protecting against the arising of dukkha. Now we'll mention how to eliminate dukkha that has arisen, how to destroy dukkha once it has occurred. The way to do this is by using sati sampajanya, sati mindfulness, and sampajanya wisdom in action. Through the practice of mindfulness of breathing, sati, sampajanya, and wisdom, panya, have been developed. Through this practice, these are trained and made highly skillful.
so that they are able to deal with any arising of dukkha. If dukkha arises, then mindfulness will note that dukkha and bring the necessary wisdom to bear on that. And then that wisdom acting to eliminate dukkha is sampajanya, wisdom in action. Through the correct practice of mindfulness, of breathing, wisdom will develop. Specifically, we're talking about the wisdom that all conditioned things are impermanent, that things are dukkha, unsatisfactory, and that all things are not self. When there is this wisdom regarding all phenomena, that they are impermanent, unsatisfactory, and not self, that they are empty, void of any I, me, or mine. And finally, the wisdom that things are tathata. Tathata means suchness, thusness. Things are just thus, not any other way, not different than thus. Just the thusness of things. To have developed this wisdom through the practice of anapanasati will mean that mindfulness, sati, can always draw on that wisdom and then apply that wisdom as sampajanya, wisdom in action, in order to destroy any dukkha that has arisen. If there is a situation in which dukkha arises, if the wisdom of tathata, suchness, just thus, just like thus, just this way, this is how it is. This wisdom of thusness, suchness, such wiseness can be brought to the dukkha, then that dukkha will be destroyed. So using mindfulness and wisdom, all dukkha can be destroyed. ขอบอกท่านทั้งหลายอย่างสารภาพว่าคำว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง suchness ฟังดูคล้ายกับพูดเล่นๆพูดเล่นๆไม่มีความหมายแต่มันเป็นคำสูงสุดธรรมะสูงสุดในพระพุทธศาสนาเห็นเช่นนั่นเองเห็นเช่นนั่นเองมันจะไม่เกิดความรู้สึกแก่พวกคู่แพ้ opposite หรือ dualism ใดๆจะไม่เกิดความหมายแห่ง positive และ negative จะไม่เกิดความหมายแห่ง optimist และ pessimist มันเป็น กลางหรืออยู่เหนือความหมายที่เป็นคู่พวกเราลำบากด้วยความหมายแห่ง dualism เนี่ย positivism เอา negativism แล้วก็บ้าแล้วก็กลัวแล้วก็เกลียดแล้วก็หลงด้วยของเป็นคู่เหล่านี้ถ้าเราเห็นมันเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองทุกอย่างมันเช่นนั่นเองดีก็เช่นนั่นเองชั่วก็เช่นนั่นเอง positive ก็เช่นนั่นเอง negative ก็เช่นนั่นเองได้ก็เช่นนั่นเองไม่ได้ก็เช่นนั่นเองอยู่ก็เช่นนั่นเองตายก็เช่นนั่นเองมันหมดปัญหามันไม่มีปัญหาอะไรเหลือนี่ขอให้สังเกตคำว่าเช่นนั่นเองซึ่งฟังดูใกล้กับพูดเล่นเป็นคำพูดที่จริงที่สุดไม่มีอะไรจริงที่สุดกว่านี้อริยศาสตร์ก็รวมอยู่ในคำว่าเช่นนั่นเองนี่ This word suchness or thusness, tathata, may sound to you like we're just kidding or joking, that it's kind of just playing with words. But if you examine it, if you really come to understand what is meant by suchness, then you will see that this is the highest possible understanding that there is. This is the highest wisdom, the wisdom that sees thusness, suchness. It's instead of having a dualistic judgment and upon what is happening, upon any phenomena, any object of the senses. Instead, it's just seen as thusness, the way it is, seen that it couldn't be in any other way.
and so our judgments, our dualistic opinions are worthless. With thusness, or tathata, it's to just see the way a thing must be, the way it is and has to be. This is suchness. When there is the perception of suchness, when this wisdom is present, then there is no more seeing things as good or bad, right or wrong, happy or sad, positive or negative. So often we're busy judging things with these dualistic categories, these pairs of opposites. If it's not good, it must be bad. If it's not right, it must be wrong. If it's not this, it must be that. And the mind is always caught up in this duality. But to see tathata, thusness, is to be truly in the middle. To be in the middle, not caught up in the extremes of left and right, good, bad, right, wrong, positive, negative, getting, losing, living, or dying. Tathata is just to see whatever it is as thus, the way it must be. This is the highest wisdom. And with this wisdom, nothing is ever a problem. Nothing, no experience or phenomena will be dukkha. พูดให้จำง่ายอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าท่านมีความรู้เรื่องเช่นนั่นเองเพียงพอแล้วท่านจะไม่ต้องหัวเราะอีกต่อไปท่านจะไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไปไม่ต้องหัวเราะด้วย positivism ไม่ต้องร้องไห้ด้วย negativism อีกต่อไปเท่านี้จำง่ายๆ To make this very easy for you to remember, if you have some sufficient understanding of tathata, of suchness, thusness, then you will not have to laugh or cry ever again. By understanding tathata, we no longer will laugh about positivism or cry over what is negative. By seeing tathata, we are free of laughing and crying. This is a very easy way for you to remember tathata, suchness. ทีนี้เรื่องทางสายกลางMiddle way น่ะมันเป็นเรื่องยืดยาวต้องเอาขอมาพูดซ้ำอีกทีคือวิธีป้องกันโดยทางสายกลางมันยืดยาวแล้วเรื่องความดับเสียก็พูดแล้วเรื่องความป้องกันจะต้องขอพูดซ้ำอีกเพราะมันยืดยาวแล้วก็พูดเรื่องนี้จนจบมัชฌิมาปฏิปทาหนทางมีในสายกลางทั้งที่กรรมหนทางประกอบด้วยองค์8 Middle way 8 path ก็จะใช้คำว่ากลางทางสายกลาง middle เนี่ยคือไม่ positive ไม่ negative ไม่แพ้ opposite ใดๆนั่นแต่ว่ามันมีความหมายในที่ต้นตอว่าไม่เปียกและไม่แห้งเกรียมไม่ไหม้เกรียมไม่เปียกแฉะแล้วก็ไม่ไหม้เกรียม ถ้าเปียกแฉะก็หมายความว่าพวกกามารมณ์ทั้งหลายพวก sexuality นี่เป็นเรื่องการปฏิบัติที่เปียกนี่ถ้าว่าทำตนให้ลำบากเปล่าๆโดยไม่จำเป็นนั่นก็เรียกว่าไหม้เกรียม
สุดโต่งมาทางนี้เป็นกามารมณ์สุดโต่งมาทางนี้เป็นความลำบากโดยไม่จำเป็นอย่าให้เป็นสองอย่างนี้ก็เรียกว่ากลางกลางของทางสายกลาง The matter of destroying dukkha using mindfulness and the wisdom of tathata is quite clear. So now we'd like to go back and explain a little bit more about the way of preventing the arising of dukkha. This is a very detailed and long matter, and so we'll try and go into it a bit further. This way of preventing dukkha, once again, is the middle way, the Majjhima Patipata, or the Noble Eightfold Path, which is remember this word middle. It's to be in the middle, rather than caught in extremes of hot and cold, good and bad, right and wrong, positive or negative, pessimist or optimist, but to be in the middle, free of all those dualisms and extremes. This is the middle way. Another way of talking about the middle way is to say that it is neither wet nor dry. It is neither wet nor dry. When we say wet or damp, this means that the middle way is not caught up in sexuality, chasing after sensual pleasures, indulging in sensual pleasures. This is one extreme, the wet extreme. Then the other extreme is to be dried up, to be burning hot and dried, brittle. This extreme is the extreme of needlessly inflicting pain and torment upon oneself by getting carried away with ascetic practices, by being too strict, by forcing oneself through things that are way too much and which inflict needless pain. This way is the dry way. So there is the one extreme of wetness and the extreme of dryness, and neither of them are right. Both of these extremes cause dukkha. Indulging in pleasures leads to dukkha, and indulging in pain also leads to dukkha. The right way, the Noble Eightfold Path, is in the middle, neither wet nor dry. เราต้องการความหมายที่มากกว่าธรรมดา ที่ว่าเปียกเนี่ยมันยิ่งกว่าเปียกดูถึงเปียกที่สุดเปียกแฉะจนเป็นเน่าบูดเป็นเฟอร์เมนต์ นั่นเรียกว่าเปียกที่ดรายก็เกินกว่าธรรมดามันดรายจนที่ภาษาไทยก็เรียกว่ามันไหม้มันเกรียม มันเบิร์นเนี่ยทู่มาถึงไหม้หรือเกรียมนี่ขอให้รู้คำหมายของคำว่า wet และ dry ให้ถึงที่สุดอย่างนี้ But when we say wet and dry, we're not talking about the normal meanings of these words. When we mean wet, we mean that it's so wet, all this indulging in sexuality and sense pleasures, it's so wet that it's rotting and fermenting. This is the kind of wetness in which there is the stench of rot and decomposition. This is the one extreme. And that dryness we're talking about is not just to be dry in an ordinary sense, but the dryness of being burnt up, scorched, it's so hot, so dry and brittle in that sense. So we could also say to be rotting is the one extreme of indulgence and pleasure, and to be burning is the extreme of indulgence of pain. The middle way is to be free of both of these. ทีนี้ก็มาถึงคำว่าสัมมา
ซึ่งแปลว่า right สัมมาในภาษาไทยถูกต้องคำว่าถูกต้อง right นี่มันเป็นการถูกต้องตามกฎของธรรมชาติไม่ใช่ถูกต้องตามลอจิกไม่ใช่ถูกต้องตามฟิโลโซฟีไม่ใช่ถูกต้องตาม speculation ใดๆที่ใช้กันอยู่ในโลกไม่ค้นหาได้โดยคอมพิวเตอร์เพราะว่าคำว่าถูกต้องหรือ right ในที่นี้มันหมายถึงต้องดับทุกข์ได้ต้องดับทุกข์ได้ถ้าไม่ดับทุกข์ได้ยังไม่เรียกว่าถูกต้องหรือสัมมาคำว่าถูกต้องสัมมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปเพื่อนิพพานต้องเป็นไปเพื่อนิพพานการปฏิบัตินี้เป็นการกระทำอย่างวิราคะนิโรธะวิเวกะเพื่อเดียววิราคะเพื่อคลายออกแห่ง attachment นิโรธะเพื่อดับแห่ง attachment อย่างนี้จึงจะเรียกว่าถูกต้องโดยการพิสูจน์อยู่ในตัวมันเองว่าถูกต้องขอให้เข้าใจความหมายของคำว่าสัมมาว่าอย่างนี้ Now we'd like to talk about the word sama or rightness, correctness, or right, correct. The middle way, the Noble Eightfold Path, is made up of various factors which are all described as right view, right intention, right speech, and so forth. We have to be very careful, though, by what is meant by right. This rightness or correctness of the middle way is not a rightness that is based in logic. It's not something you arrive at by reasoning or by a philosophical system. What is correct is not correct according to speculations, opinions, or any of such things. When we say right or correct, it means correct in line with the law of nature, right in terms of the law of nature. And what this means that there will be no dukkha. If it is right and correct, then there is no dukkha. This is the meaning of the middle way. It is right. It is correct. And this is the deepest meaning of these words, that there is no dukkha, because that means that life is completely in line with the law of nature. ทีนี้ก็มีคำที่รวบยอดของคำว่ากลางหรือว่างกลางหรือถูกกลางแล้วก็ถูกต้องนั่นน่ะมันไปรวมความหมายอยู่ที่คำว่าว่าง void of self แล้วมันก็จะไม่มีข้างนั้นข้างนี้เพราะมัน void เพราะมันว่างมันก็ไม่มีข้างใดข้างหนึ่งข้างบนข้างล่างไม่มีข้างไหนแล้วมันว่างนี่มันเป็นคู่ไม่ได้dualismไม่มีในความว่างไอ้ความว่างจะแบ่งเป็นแพร opposite ใดๆไม่ได้นี่คือว่างนั่นแหละคือกลางที่สุดแต่มันในความหมายที่เหนือธรรมดาความหมายเหนือคำพูดธรรมดาว่าเป็นกลางที่สุดนั่นก็คือที่มันว่างที่สุดมันไม่ฝ่ายนั่นมันไม่ฝ่ายนี่แล้วมันไม่เข้าคู่กับอะไรสิ่งใดได้ When it is right, when the way is right, then it is leading towards nibbana, towards absolute coolness. This means that there is viraka, nirodha, and viveka. If the way is right, it is heading towards this absolute coolness. And there is viraka, the fading away of attachment. Attachment fades away and fades away. So there is less and less attaching to I and mine. There is viveka, ultimate singleness,
oneness or unity, moving in this way. And there is Nirodha, cessation, the ending of attachment, craving, and dukkha. This is the meaning of right, this being between all dualisms and heading towards Nibbana. Now, to be in the middle, in the essence of the middle is voidness. The real middle is in voidness. And by voidness we mean void of I and mind. In voidness there are no egoistic thoughts, no egoistic feelings, perceptions, or anything. There is no sense of I or mine, me or myself. This is voidness. And when there is voidness, when the mind is void, then there are none of these extremes. None of these dualisms exist in the void. In the void there is no good or bad, no left or right, right or wrong. There is no positive or negative. And so in the void, it is impossible to get caught up in any of the dualisms, in any of the extremes, such as pleasure and pain. There is no attachment to I and mind. So the essence of the middle is voidness, when the mind is absolutely free of any thoughts of I and mine, any sense of me or myself. And then there is no inside or outside. There's no above or below, left or right, in front or behind. There's just the middle that is grounded in voidness. นี่ขอเวลาอีกน้อยพูดให้จบเสียเลยว่าลักษณะขององค์ทั้ง8แต่ละองค์ละองค์ละองค์นั้นเป็นอย่างไร สัมมาทิฏฐิ right view คำว่า view ก็เป็นมันมีกันทุกคน view แต่มันมีว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมัน right or wrong มันต้องเอามาแต่เฉพาะที่ right ทีนี้ right คือยังไง right เห็น view right view คืออย่างไรคือเห็นในทางที่มันจะดับทุกข์ได้หนทางที่มันจะดับทุกข์ได้คือเห็นอริยสัจ4 Four Noble Truths แล้วก็เห็นไตรลักษณ์ Three Characteristics แล้วก็เห็นสุญญตาเห็นตถตา Voidness and Darkness ในที่สุดก็เห็นอิทัปปัจจยตาทำอย่างไรดับทุกข์ได้ถ้าเห็นอย่างนี้วิวนี้เรียกว่า right view And now we'd like to take some more of your time in order to talk about the various factors of the middle way. There is the Eightfold Path. We'd like to talk about these 8 factors in a little bit of detail. The first one is right view. Everyone has views and opinions of all different kinds. But the thing is to have right view. And so what do we mean by right view? Right view means to see the Four Noble Truths. The truth of dukkha, the truth of the cause of dukkha, the truth of the end of dukkha, and the truth of the path leading to the end of dukkha, which we have been talking about for the last 2 days. Seeing these Four Noble Truths is right view. Seeing the 3 characteristics of conditioned existence, impermanence, unsatisfactoriness, and not self, anicca, dukkha, anatta. This is right view. Seeing sunyata, voidness, seeing the state of being void of I and mine, of any self
or soul, seeing dattata, suchness, and finally seeing itapajayata. This is right view. This kind of seeing is right view. When there is the seeing of itapajayata, then there is the wisdom, the knowing of what to do so that dukkha is eliminated in accordance with the law of nature. This is right view, because it's the view that will lead to the elimination of all dukkha. ความหมายพิเศษของ right view นี่มีอีกอย่างนึงคือว่ามันเป็นรุ่งอรุณ the dawn of all ธรรมะเป็นรุ่งอรุณของธรรมะทุกอย่างเราเห็นได้ด้วยตาถ้ามันมีรุ่งอรุณเกิดมามันก็จะมีเวลาเช้าเวลาสายเวลาเที่ยงเวลาบ่ายไปตามลำดับสัมมาทิฏฐินี่ต้องมาก่อนอย่างนี้แสงสว่างธรรมะอื่นๆจึงจะตามมาก็จะถือว่าเป็นรุ่งอรุณของธรรมะด้วย Another special name for right view is the dawn. Right view is the dawning of all dhammas. This means that first there will be the dawn of right view, and then all the other factors of the Noble Eightfold Path will follow. Because once there is the dawn, there is morning, noon, afternoon, and evening, following one after the other. So first, the middle way begins with right view, and then the other factors will follow from that right view. ที่นี่ก็สัมมาสังกัปปะ right intention หรือ aim ก็คือความต้องการที่ถูกต้องอย่างไรมันถูกต้องที่อยากจะออกมาจากความทุกข์เราไม่ได้ระวังในเรื่องนี้เราต้องการสิ่งที่เพิ่มความทุกข์กันโดยมากสวยงามอร่อยก็ต้องการแต่ไม่ได้สนใจว่าจะออกจากทุกข์หรือไม่จึงไม่ได้ต้องการที่จะออกจากทุกข์ดังนี้เราต้องมีความรู้เรื่องสิ่งทั้งปวงดีและต้องการจะออกจากความทุกข์หรือปัญหาที่จะเกิดมาจากสิ่งเหล่านั้นนี่คือความต้องการที่ถูกต้องปัญญาต้องการไม่ใช่กิเลสต้องการ The second factor is samma sankappa, right intention or right aim. This is to want wisely. It is correct want. Yesterday we talked a lot about ignorant or foolish desire, craving. And this is the counterpart to that. Right want is to want the elimination of dukkha, to want that which leads to the extinction of dukkha. Usually we just want the things that cause dukkha. Our desires are centered on beauty, deliciousness, various pleasures, and this will lead to dukkha. But wise want is not centered on things that cause dukkha, but is centered upon the way out of dukkha. So this right intention, the intention to be free of dukkha, to practice to be free of dukkha, this is the right intention that follows from right view. ที่นี้ก็มาถึงสัมมาวาจา right speech ถูกต้องในการพูดจา คำที่พูดก็ถูกต้องวิธีการพูดก็ถูกต้องมันถูกต้องในการพูดจาทั้งหมดการพูดจานั้นไม่โกหกไม่เท็จนี่หนึ่งแล้วก็ไม่ทำให้คนแตกแยกกันเรียกว่าคำที่ทำให้คนแตกแยกโกรธเคืองกันไม่รักกันแล้วก็ไม่หยาบคายแล้วก็ไม่เพ้อเจ้อไร้สาระทั้งหมดนี้ก็เป็นลักษณะของ
อาการพูดจาที่ถูกต้อง The next factor is sama vaja, right speech. This is speech that is correct, both in the words spoken and the way of speaking. By correct we mean speech that is not dishonest. There's no lying or falsity. It is speech that doesn't lead to separation, that doesn't make divisions between people. It is speech that isn't crude or coarse, unpleasant or harsh to hear. And it is speech which is not frivolous. It's speech that has a usefulness and purpose. It's not a waste of time. This is correct speech, the third factor. ทีนี้ก็มีสิ่งที่ต้องระวังอีกว่าการพูดจาที่ถูกต้องนั้นก็คือเรื่องที่เอามาพูดนั้นเป็นเรื่องจริงแล้วก็ว่ามันไพเราะคือมันน่าฟังแล้วก็ว่ามันมีประโยชน์มันเป็นเรื่องจริงมันไพเราะมันน่าฟังแล้วมันมีประโยชน์รวมความแล้วมันเป็นไปเพื่อดับทุกข์ถ้าจริงแต่ถ้าไม่น่าฟังก็ไม่ควรจะพูดจริงไม่มีประโยชน์ก็ไม่ควรจะพูดมันต้องจริงแล้วก็น่าฟังแล้วก็มีประโยชน์แล้วมันเป็นไปเพื่อความดับทุกข์นี่คือวาจาที่ถูกต้อง This means that right speech is true. But not only true, it is also pleasant to hear. And it is useful. Speech that is truthful, pleasant, and useful is speech that will lead towards the elimination of dukkha, both for oneself and others. This right speech will not cause any kind of dukkha. Now be careful, just because something is true doesn't mean it's right speech. It might be true, but it might be unpleasant to hear. Or true and pleasant to hear, but it might not be useful. So it should be truthful, pleasant, and useful. Otherwise, it's not right speech. And it won't be of use, it won't be appropriate in the elimination and extinction of dukkha. ทีนี้ก็สัมมากัมมันตะ right conduct นี่ก็ขอใช้คำว่าไม่ทำร้ายถูกต้องในที่นี้คือไม่ทำร้าย3อย่างไม่ทำร้ายชีวิตหรือร่างกายของผู้ใดไม่ทำร้ายทรัพย์สมบัติของผู้ใดไม่ทำร้ายของรักของผู้ใดรวมเป็น3อย่างก็เรียกว่าการงานถูกต้องทำหน้าที่ที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์แก่การดับทุกข์และต้องไม่มีอาการ3อย่างนี้ในการกระทำทางกาย The next factor is sama kamando, which is right conduct, right physical action. This means one's actions do not harm anyone, including oneself. It is physical activity, conduct, behavior that does not do any harm. This means that our actions do not harm the bodies or persons of others or ourselves. It doesn't destroy the property and wealth of others. And it doesn't harm the loved ones, those that are loved by others. So this way of not harming in our physical conduct, this
is the fourth factor of the Noble Eightfold Path. It is to do one's duty correctly. When one performs one's duty, then there is no harm done to anyone. ที่นี่ก็สัมมาอาชีวะดำรงชีวิตชอบคือดำรงชีวิตที่ถูกต้องไม่เป็นทาสของกิเลสไม่ส่งเสริมกิเลสไม่รับใช้กิเลสไม่ส่งเสริมกิเลสไม่เป็นทาสของกิเลสนี่คืออย่างนี้เรามีการดำรงชีวิตชนิดที่กิเลสไม่บังคับบัญชาเรียกว่าLivelihood. The next factor is Sama Ajiva, right livelihood. This means that our way of maintaining life, the way we keep ourselves alive, is correct. By correct here, this means that the means of livelihood is not rooted in defilement, that we're not supporting ourselves, maintaining life in defiled ways. So our means of earning a living, of feeding and clothing ourselves so that we remain alive, this is not under the slavery of defilement, or we could say of selfishness. ที่นี่ก็มาถึงสัมมาวายามะ right effort ถูกต้องในความพยายามภาคเพียรภาคเพียรในทางที่ถูกต้องไม่หยุดอยู่กับที่แล้วก็ไม่ถอยหลังไม่หยุดอยู่กับที่ในทางที่ถูกต้องคือว่าเพียรไม่ให้มันเกิดในสิ่งที่ชั่วที่จะเป็นไปเพื่อทุกข์ถ้าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่ก็ละมันเสียอีกตรงกันข้ามก็คือว่าถ้าไม่เกิดสิ่งที่มันจะดับทุกข์ที่เรียกว่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วก็รักษาไว้เป็นสี่หัวข้อเล็กๆแต่เป็นความเพียรที่จะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์อยู่ทุกเวลา Next we come to Sama Vayama, right effort, right energy. This is essentially mental energy or effort to not just stay still or regress, to not just mark time or back up in one's practice to eliminate dukkha. So right effort is to put forth effort in preventing the arising of evil states of mind. That means states of mind which lead to dukkha. Don't let them arise. And to put forth effort to eliminate any of these evil states of mind that have arisen. Further, it is to put forth effort in developing useful, skillful states of mind which help in the practice of eliminating dukkha, and to maintain and protect any skillful states of mind that have already arisen. This is Sama Vayama, the sixth factor. ที่นี่ก็สัมมาสติ Mindfulness, right หมายความว่ามีสติเร็วในการที่จะไปเอาปัญญาความรู้ที่ถูกต้องมาใช้ในกรณีที่เกิดขึ้นมันมีกรณีเกิดขึ้นเป็นปัญหาเนี่ยสติต้องเร็วในการที่จะเอาปัญญาที่ได้ศึกษาอบรมไว้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรก็ตามมาใช้จัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในขณะแห่งผัสสะให้มันมีความถูกต้องสตินี้ต้องเร็วต้องมากพอ
แล้วก็ต้องถูกต้องด้วยเดี๋ยวมันไปนำเอาไอ้ความคิดผิดๆมาก็ใช้ไม่ได้ต้องไปนำเอาความคิดถูกๆมาอย่างนี้เรียกว่ามีสติถูกต้อง The next factor is samasati, right mindfulness. Right mindfulness is sati, that is very quick, extremely rapid, so that it can be right there at every experience and situation of life. Every time there is sense experience, the eyes, when there is seeing, hearing, smelling, tasting, touching, or any sort of mental activity, mindfulness is right there. And mindfulness is quick enough to be there and also to bring wisdom to that situation or that experience through whichever sense door it arises. Then, bringing that wisdom, the wisdom of impermanence, unsatisfactoriness, and not self, is able to prevent the arising of dukkha. So once again, by right, it means that it is useful in preventing dukkha. And so right mindfulness brings the right kind of knowledge to the experience. Mindfulness must be correct in this way also, because if it went and brought some foolish knowledge to the situation, if mindfulness went and brought a stupid idea that would lead to reacting improperly to the situation, then there would be dukkha. So right mindfulness must be correct both in being very fast and in its ability to bring the right knowledge, the right wisdom to that sense contact. นี่ข้อสุดท้ายสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นความมีจิตที่เป็นสมาธิถูกต้องสมาธิผิดๆก็มีแต่นี่มีสมาธิถูกต้องสมาธิถูกต้องก็ต้องเป็นอาการบริสุทธิ์ของจิตบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสรบกวนแล้วก็จิตมีกำลังมากรวมกันแล้วก็จิตไวในหน้าที่ของจิตเป็นแอคทีฟจิตที่สุดบริสุทธิ์ตั้งมั่นว่องไวในหน้าที่เนี่ยคือสมาธิเอามาใช้ถูกต้องในการดับทุกข์จึงจะเรียกว่าสัมมาสมาธิถ้าทำเพื่อนิพพานก็มีประโยชน์ต่อการดับทุกข์โดยสมบูรณ์นั่นแหละว่าสมาธินี้ต้องมีบริขาร7บริขารคือสิ่งช่วยเหลืออุปกรณ์ต่างๆ7แฟกเตอร์ข้างต้นเอามาเป็นอุปกรณ์แก่แฟกเตอร์สุดท้ายคือสมาธิเรียกชื่อใหม่ๆว่าอริยสัมมาสมาธิมีบริขาร7ถ้ามีอันนี้แล้วสำเร็จหมดทุกอย่างกระทั่งอยู่ที่นี่หรือว่ากระทั่งเหนือโลกไปนิพพานนี่คือสัมมาสมาธิ The last factor is samadhi, right concentration. There is wrong concentration also, so be careful to make sure that concentration is correct. Right concentration has 3 qualities to it. The first is purity. The correctly concentrated mind is free of all defilement. There is no greed, lust, anger, fear, hatred, worry, envy, and so forth, defiling the mind, the concentrated mind. Further, right concentration is very firmly established. There is great strength and power in this mind. All the mind's energy has been gathered together and is focused, which gives the mind great strength, and so it is well established in this strength and is very stable because of this.
And the third factor is activeness or skillfulness. The concentrated mind is very active and skillful in performing any duty that needs to be done. It can do it quickly and with great skill and expertise. So right concentration is made up of the factors of purity, stability, and activity. Be careful that concentration is right concentration. Now when there is sama samadhi, right concentration, and it is directed on nibbana, the utter extinction of all dukkha, then we say that there is this right concentration backed up by the other 7 factors, or it's called right concentration with 7 supporters. These 7 other factors are supporting right concentration, and then right concentration now is focused on the destruction, the getting rid of all dukkha. And when this happens, when there is right samadhi with 7 supporters, we call this, give it a special this is called Ariya Samadhi with 7 supports. Ariya Samadhi means noble right concentration, and this is the highest concentration, that concentration which is firmly focused upon nibbana. ในที่สุด สรุปความได้ว่าทั้ง8แฟกเตอร์นี้คือการมีชีวิตอยู่ด้วยความถูกต้องการมีชีวิตอยู่ด้วยความถูกต้องฟังดูก็คล้ายกับพูดเล่นๆอีกมีชีวิตอยู่ด้วยความถูกต้อง8ประการไม่มีทางที่จะเกิดกิเลสขึ้นมาและความเคยชินของกิเลสที่สะสมไว้ก่อนจะค่อยละไปแล้วก็เห็นเช่นนั้นเองอยู่ในที่ทุกคนทุกแห่งไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไปขอยุติการบรรยาย Now all 8 of these factors can be summarized as living correctly, living rightly. This may seem like we're just kidding again, but really all these 8 things come down to living rightly. If one's life is correct, then the kilesa, the defilements, cannot arise. The mind will never again is not disturbed by anger, greed, fear, worry, jealousy, possessiveness, conflict, and all these ugly things. Further, any old habits, any old defiled habits or tendencies, past familiarity with defiled states of mind, these will slowly fade away. We'll give up these old patterns of thought which are defiled, and they will slowly be abandoned. And then lastly, there is the understanding of tathata, of thusness. This wisdom, this highest wisdom, is developed further and further. This is what living correctly accomplishes. The kilesa are not allowed to arise, the defilements. The old defiled patterns are let go of, and the understanding of tathata, thusness, flourishes. As this happens, then life is correct and there is no dukkha. So we end the talk on this note.